tha jou uva ga koi u ham, a body chu ahal lhah nom mong mong ham ti jong kihe deh talou pi chu. Ahile volunteer hon het phat uva adel got na le, mi alung nang um pan tai. Sopinu huhdoh man hitalou, abe alam a melse tah a, tahsa a body hi mu theilou khop, lah theilou khop ma ana koi kit. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tun nikho hi chomkhat kahung houlim nom in. Chu ipi ham iti le, imadang thu jong ahi deh pon. Janlhah a pat imu theilou jeh a gelkhohna neitah a ina lunggim peh u, Jiribam District a um Jairon Village, isopiu Hmar ho chenna ahin. Chungchang hi mi jouse ahelou lai jong, ahe jong na um diu. Chule agimnei dandan hi, ichan a gimnei ham, pung ijat vel a attack kibol ham, ipi ati le Jairon pentah chu ichan na kihal lou a, janlhah chu kihal ham ti ho hi ihet nom diu ahin na. Hijeh chun ken jong kahet thei khamkham in, Jiribam lhang mi khat hina jal chun, neokhat loi le gol ho a pat, amun a um ho a pat thu kijah dan in, achom lam a hin sei inge katin. Alangkhat a ipoh nat diu hi isopinu toset, tona chunga, insung mite, victim family te, chule akhosung mite ho, phaphau nam damdam u nam ti pa hi ingaito le chu hahsa lheh jeng in, ipi jeh a Meitei hon hitabang a chu melse tah a aga bol u ham, aga eng khankhum u ham ti pa hi sei dingin anop thei pon, lungnat chu um mama jeng in, ahivang a gal nei ihi jeh uvin. Sei tau chu la, Hmar jong, Zou jong, Paite jong, Thadou jong, bon uva Kuki singhat lou, kichai jeng, Kuki thi a ithi jeng. Henge tuhin amasapen in pan tau hitin. Kei kahi le Tony Sangboi, imacha hi jong leng, kei jong katahsa adam pon, jan hi hapta Kangpokpi lang Leimakhong lhang kaga kimanchah in. Tichun sotpi tah hi ka YouTube hi ni 10 vel lhing ding hitan ka active lou na hi. Ana ngah lel jong ahilou le, thu le la he nom lang nom diu, chule vlog ve nom lang nom diu ahin na. Sopiu Jairon te khu, anlhah a thilsoh gasei masang jep in. Hiti chun, Kangpokpi lang hin Leimakhong lam lhang ho kaga vah le len, lungset um tah tah thil jat jat kaga hedoh in, hiche jong chu aban ban a video hin mu diu hin tin. Pu Seiboi kipanpina jal a hitia chu kaga kalson thei ahin na. Kaginchat sangin mi jong aphan, ahou nop thei uvin, tomang atom ngai uvin, tang akitah thei uvin Leimakhong lhang, Kangpokpi lang lhang ho. Henge, tun pan tau hitin, janlhah hi kahet khel lou le pung 9, pung 10, pung 8, pung 10 kikah lah chu hung hi ding ahin. Sopinu, Nu Sangkim hitam na. Ama hi athi dan ihin sei diu ahin, ngah lel lheh jong leu chun, kasei thei khamkham a kana sei ding ahin, adih khat chu. Jairon hi koi kho ham, pu teu, isopi teu, Hmar ho kho ahin, kholui tah ahitan. Kahet khel lou le Jiribam District a um dan ahi ve mo ha. In jong atam behseh pon, khuti lom lom a khopi jong chu ahi deh poi. Thu kikhol dan a, thu kihet dan a hi, Jairon te hin, Meitei te toh peace kahi uve keiho, kaboi pouve tia, kampau aman khah u jong chu hi maithei, ase langa kasei ahipoi o. Hiche hi volunteer khat le ni a pat a kijah dan in na. Gasei dingin nop thei pon hijongle thudih khat chu. Henge alou thei lou, aphai jeng a amaho beh Meitei ho toh peace a um thei uva. Akho ijakai, mi athi amang akhosung a kihal lhah lou tia hi. Ana vet vet jeng u ahin isopi ho hin na. Ahile janlhah chun phul helouvin hiti chun ipi peace adu da hepha talouvin Meitei hon in 10 lang go lhah peh uve. It um tah isopinu, minu ahin na, Nu Sangkim jong chu. Cha thum nei ahin, nupi naolhang, ahat lai tah, ahoi lai tah, it um lai tah, khosung mite dinga mi poimo tah khat ahi thu kijah dan a. Ama thi dan hi, hitia chu Meitei te ahung kijon uva, kholhang a e uva, ti sei da ham, in ho ahal masang uva hi, bere a beru adu da sei kah uva hi. Mipi chu jam thei thei chu chun kisel le le, lungset um tah ahi, mo khosung mite. Mo lunggel a iti dan a, chamna lekha kinei a, ahilou le, peace a kium a hitia attack hung bol thei tam nong ati mai thei ahi na. Lunggel uva chu um teitei ding isopiu Hmar ho chu. Lungset a um uvin, sei ding a um pon, Pathen panpina jal in hiti chun sopinu nei dalha ta jong leu, adang ho chu kitong kha um pon. Hiti chun volunteer ho akou uvin ga del vah thei ahilou jeh chun. Min kho attack kiti chu volunteer ho dinga jong chu del lutna kap jeng thei ham, um thei, um tho ding ham ti pa lunggel tamtah um nalai ding ahin. Ahivanga chu vangset um tah in, in le lou kihal ho chu huhdoh man tapouvin na. Tuhin athi dan chu gasei u hitin. Hitia chu Meitei hon akap toh, ahal toh, akop phat nauva hi, isopinu athinu chu Kahet khel lou le, atophel amal bul lah a kap kha pi phat nauva hi, asen ji, angai tah a jipa hin apodoh in. Hiti chun achateu thum jong hoilanga lhai hitam ti hi hethei lou khop ma aloinu aboipi in na, lungset um mong mong in, amani chanchin. Aloinu chu alunglet kit dan dan chu athi masang a chun, aloipa koma chun, chin nang ichate ho kapuidoh loi chun, kiseldoh pi loi in, tia kam availhah le akilom in na. Kalainat lheh jeng in ama. Ahivanga chu la alou thei lou ahitan, gam le nam a dinga hitia chu Meitei ten imelmaten attack eibol tah jeh uva chu ithiu angai thou in na, alou thei lou a thi ahitauvin. Kijam man talou ahi jeh chun. Aloipa chun hitia chu, aloinu chu asen ji ngai tah a chu, thisan maisan a long ta. Aseldoh, aseldoh got tai, huvang huhdoh got tai hiding ahin. Ahivang minun cha ga lungset dan chu, chin nang, eilai na um tang kati. Ichate thum hin kave loi in tia. Aloipa hi, sopipa Ngungur chu, Pa Ngursanglun ham. Ama hi asol a, chate agaboipi kah hi, hoiya jam ham, hoiya kisel ham ti chu, hisap tah a film a kive kho bang jeng le chu, kigin lou lai tah a mi aja aja lang hung kijona, khosung attack hung kibol kiti chu, koima dinga nom lou ding, afel pen pa jong ivangset nikho chu thuchom ahin. Kiging man lou ding ahin. Janlhah attack abol dan chu, hem le thal akap uva, khosunga in ho akap uva, ijakai suhset nauva. Kaginchat sanga bon mi thi lhom jah jah. Ipi ti gal abol jiu ham asan te. Pathen in eipanpi nau khat. Ahile tun ga continue kit ning katin, adalhah ajinu chu, Nu Sangkim. Ama thisan maisan puma ana kisel lai tah in, a in akihal lhahna toh kigamlha be lou ding ahin asei dan uva. Tia chu akisel dan a um dan. Vangset um tah in. Meitei asan te hin aga toh kha tauvin. Ngetsa u hi na kisei hih jong le, ayang bol diu ham, ipi lo diu ham, ipi ti ahou diu ham ti pa Meitei ho thanopna lang tah in, galmi numei hile pasal hile. Hitia chu thil ijakai chu ache chin aloipa la, achate hol ama thah tan, ama hi ti chun alum den in, atou den in, ading den in, ti jong akisei deh poi. Aum den tan, adalhahna mun a chun na, thu kaga khol dan uva. Lainat chom mama jeng in phatecha igel le. Meitei te hin, sopinu chu insunga chu akoilut kit nauva. Atha jou uva gakoi u ham, a body chu ahal lhah nom mong mong ham ti jong kihe deh talou pi chu. Ahile volunteer hon het phat nauva adel got nale, mi lungnang um pan tai. Hiche thu hi isei a le melsen na, isopi ho kijoh toh bang in, hilou ahi agel kel hi. Kahet khel lou le amaho hin peace ala u toh kilou in na, hiche hi ipi kibolna ham, ipi lunggel anei u ham ti pa chu, ol ol a mipin nahin het diu ahin. Pang a kithi chai ding tah a, eijang bol tauva. Amahon Jairon ten, Meitei ho toh peace ala u hi ipi thu ham tia kiphin nang um ahin janlhah. Ahivanga chu del lou thei hilou. Mongbung Seiya anga um ho, Phaitol Tatbung langa um hon, pan a thei thei a pan ala uva gadel vang uva, in 10 lang ana kihal lha man thotho. Sopinu huhdoh man hitalou, abe alam a melse tah a, tahsa a body hi mu thei lou khop, lah thei lou khop ma ana koi kit. Hiche chu ahung viral mama jeng in, Twitter lang hin, WhatsApp lang hi jong le, ipunauvin, eimang bol thei inei tapouve. Hia hi thil hi ito masang uva hi kigeldoh diu kasopi Jiribam langa. Koinam, koinam kahepoi Kuki chate ho. Ipi ti nam chom dan kigel u hitin, phung chom dan kigel u hitin, tribe chom dan kigel jong leu hen. Tu chunga Meitei Kuki gal ahi ti pa hi ilungsung uva koi jing leu hen, boina umlou ding, kivendoh man diu. Anahon jong Jairon ten jong nopmo sei uvin lang. Nangho dinga tuni kho kani kho hite hin. Nangho le lan hipon nampi a dinga kani kho. Kahin ponat peh mama uvin. Maban a chihna nei uvin lang. Nikhat ithi le thi be got talou ding in mi 10 a le athu ding ahi ti pa hi melchih uvin lang. Phatechan pan nala uvin lang. Volunteer ho ache got jong leu thu kija dan a, keiho peace kala nauve. Volunteer kapoimo be pouve tia thu kija ji. Ana na na hi. Kuki Zo chate hi mun tina kithang jeng. Atam atam hi training chai jong. Hia haosapu ngol ji ham, chairman pa kho, akhosung uva haosa semang pachong ho chih theilou ji ham la kihelou na. Hitabang a jan, ti sei dam, jan khang nailou hi pung 8 toh pung 10 kikah la. A timing chet kihet lou jeh. Mi hilou, bunker neilou ham na kho, kaga vet nom chu. Kahet doh nom chu. Nahet na la comment a hung sei uvin lang, silang a sei hon lang. Ale Meitei ho toh chamdel a kitha lou ding ati man uva chu. Lungmong u ham la kahepon na. Ipi jong la khonunga hung chi um diuvin Pathen koma tao kom hitin. Akap thi thi a Pathen mitlhi, amitlhi u thi hul peh u hitin, akap te kap peh u hitin. Agenthei te panpi u tin na. Pai thei hi pon ma nang i pai thei lou diu. Kuki Zo hi thotho, kivaipoh nau chu. Hana ve lou chun jingnung thai dunga, itobanga lethuhna i nei diu ham. Lethuh mala la ma hon hin bol be che diu ham, i neh be diu ham. Siang Mongbung seh seh hi kija ja jeng ham boina. Tua kho chom jong ahin pat ahi tan na. Rani Veng, Vengnom, Tangnom kiti ho chu la Jiribam sunga um, akichai ahi tan. Eimi hon thu nei lou dan dan chu. Ahung kijot jong lou kijam mang ta, in in lou ho kidon thei te lou Jiribam sunga. Aitol a um in, Patbung um in. Vangphat pin Tamenglong district na kikhai. Khatvei dinga chu sohcha tabang ahi vang maban sei thei hilou. I gam u ahi vang Milong te mina district ahi ta, ya Tamenglong chu. Meitei ten Milong kichat kit na le. Ale Siang Mongbung chu kahet khel lou le, Jiribam district kaga hi kha, ya ta tup khel khel jong hi mai thei. Kaga sei be nom chu, Kuki CSO Inpi lang hin, KKL lang ahin. Chule, Vangailhang Kuki Zo Defense adu da tamtah um in na. Mo a, agenthei dan dan ahin. Mabana ipi ti lunggel anei uva, ipi ti volunteer hijat kho va uva. Jiribam langa, Salang banga, service nei sipai officer jat jat eimi um la kikit lou na. Jiribam ti teng min lungsetna khat na mo nei u ahi tan. Ahi vanga, agucha jan ninga sopinu thina mun Jairon ten, Meitei ho toh peace na la awang chu atah ahi na na le. Anung bol hih uvin lang, kasei khel nei ngaidam uvin lang. Volunteer tamtah lhase thase ahin. Hmar pasal thang tamtah aumin. Adu da Thadou chapa, Hmar chapa, Paite chapa kiti jong Kuki hi soh kei uvin lang, chi hi uvin lang. Gal inei u ahin, gal u hi kichai nailou ahin. Masang vang lhung chu thina ahin. Kilom lou tah tah i thi nom lou la, Pathen chingthei u hitin, kho le veng kiven bet u hitin. Nunao chapang sochatna dingin. Tah chapa Jiribam lhanga um Kuki Zo volunteer ho jouse, na panlah nau kihe jingin, sun hile, jan hile, jingkah hile, khovah masang hile, lungneo louvin Pathen na ching jing un tin, nangho jong malanga phatechan lunglen keng un lang. Hinkho hung mang jing uvin lang, i gam i go ho nikhat le thisan lon nau mohseh hilouna dingin, Pathen maha chang pet uvin lang. Pathen songpum in pan hung la jing un tia kahung tao ahi. Keima imacha kahi pon. Tua nga Chanpur Songpi lang, Kanggui lang, Kangpokpi lang, Leimakhong, Leilon lhang lama, ipi ti pan ila uva, ipi ti kigot u ham ti jong hi, nasa lheh jeng tan na, Meitei te jong, mani ni a mi kisim gam u ahi tan. Tua i hung kibol chah pan pan diu ahi, ti pa kahin phongdoh in, Jiribam lang a vang Pathen na ching jing u ho. Seikhel mal nei ngaidam uvin lang, Janlha i dalhau nu Sangkim Hmar, dalha insung mite jouse Pathen lungmonna na peu hen lang, ka thusei hi adih lou ma le, silang tan gel hih uvin lang, video vechai ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in na, ibanga thusei them jong kahi poi. Kei nga chan chu tan, o, kipa me.